Phat jouse masangin keiman kilhanna tao chomcha hin nei inge kate. Kakipah uve Hepa, nalungsetna giltah te ho nangman neimusah uvin, kahinkho hi jan kah khat na thingdo tamtah leitol a ana pullhah a, hitobang hinkho kagel phah lou lailai jongle Pakai, ka imut jan kah u jongle Pakai, hinkho hi thingna banga pullha ji a kithehdoh ji hinkho maimai te ho hi Pakai, nitin a hin thingna bangin apullha jingin, amavang nangman tu jingkah phat chan geija apullha ding hijeng jongle Pakai, nangman tu jingkah phat chan gei kahinkho nangma kahaina hute ho neisompeh uva, nahoubuk theng sung mi hijat kasunglhah thei nalai jiuvin, damna hinkho phat pha eichan uva nangma nahi ti kahet chet jiuvin, kabonchau thalheng nahenga avel a kipa thu kahin sei kit in ahi. Tuni dan phat tah a jong Pakai, nangma thu nangma la simdoh, phongdoh ding kahin hijeh chun Hepa, lungset tah in phat chomcha khat cha hijeng jongle namun theng kalo sungse in lhagao a nangma neidinpi in lang, kalungthim a kangaitona thu le kakam a kakehdoh a kaseidoh ding ho jouse, ahung kikhom khom nangma kelngoi mite, hon mite toh, ahilou le seidoh pa dinga malsom nei thei teni nangman malsom dingin nakhut theng kahung kilhan ahi. Nangma thu nangma la thil ijakai kaseidoh ding hon keima loupina ding hilou, nangma loupina hijo hitahen tia kataona lungsetna sang nahi chinga chu, eihuhhingpu ka Pakai Jesu mina kahung tao ahi. Tu jingkah phat chomcha khat na iga houlim khomna diuva iga sei diu chu ahile, ihet ma bang uva Christmas jong ni ni, ni thum, ni li kal a bat tapon. Hijeh chun keima jong tukum a dinga tiute, ni jingkah nilhah a kimuto tin umkhom jongleu hen, gam up hina dola chu tunia hi houbung toh official tah a Pathen thu a ikimuto nau hijeh chun, keiman jong kaphat hi tile chun alul lul tah in kamang poi tina hilouvin, keiman jong thinglhang gam hahsatah, hahsatah a genthei tah a gakivil bang a khun, keiman jong phat hi icha loi loi hin mang inge kating. Nahon jong akhoh le kum kit lha kit le gam up pastor jong hung kikhel kit ding ahitan, hijeh chun akhoh le hitia kiviltona ahi. Hiche lai mun a hi kum kit le kei hi khomi hina dol in ding jongleng gam up pastor hina hi kahung din lou maithei hitah jeh chun, nahon jong pastor pu genthei hahsatah in aji achate toh houbung a hung kikhoppi ti dan dan a hin nalah diuva phat jong manlu tah a iga man diuvin jong ikitem uvin ahi. Hijeh chun tu jingkah phat na chomcha khat na iga houlimna diu chu ahile, Hatchungnung in keima thil loupi tah eibolpeh tai ti iseidoh diu ahi. Hijeh chun ilungthim ingaito nauva hi Christmas ahilouleh Jesu Christa pen ho lamto a galdotna hinkho mang ahiu toh lhon ahin, thu isei ding tamtah umin, ajat ajat na lamchom lamchom a sei ding tamtah umin, hijeng jongle tu jingkah phat isei ma bang imatot uva um, ikin u toh kituh doi, ahilouleh kilhon khom dom a chu thusei lou jong chu akhoh kit tan. Hijeh chun eiho lang hi iti diham, Christmas jong chu mihem tamtah abona vang inclusive tah thu isei le akisei khel nom in, mihem tamtah in eiho hi ti tengle akisei khel nom in, lhagao mi tahtah jong kium ahi. Lhagao le tahsa kigo tahtah jong kium ahi. Hilai kah a thusei dan ga thep ngai in kei jong hung ching thei jep ing kating. Mihem atamtah, atamjo tiute, tahsa jong kikigo lou, lhagao a jong kikigo lou hinkho hi akimang nom jin. Hijeh chun tu jingkah phat na hin, henge, tahsa jong chu, ahilouleh thil le lo a jong chu, langkhat na ikigot talou ahi jongle chun, lhagao lam beh, lungthim beh a jong ikigot kit lou a, la umlou ma tahtah hi diuvin kamudoh in. Hijeh chun mihem konkhat dinga chun, tahsa langa, poso lama, thil ijakai ho hi, imachan igel pouvin ahi. Chule thupi jong chu, thupi val chu ahi hih nai je. Ahi chuti hi atah le chun, lhagao gam beh a jong chu, ina kigot kit lou a, idai deh diu val a vang chu, ho vang chu, tahsa jong lhagao a jong, imacha umlou hi diu jeh chun. Tu jingkah phat na hi houbung mipite ho, Tahsa gam a miho got bang jong kigo jou pouvin ahi, seitheng a seijin na. Iga val le ahile houbung ho vet a la val lui lui jeng ahi, jan hi. Bazar a kona kahung kitol to lai, West Diphu town houin chu kavet na ahile. Lampi lang gei ho an salvah jeng, ipi pi abol tam, vah lhai jeng tabang hin. Ahinla, amaho chu tahsa a kigo in ga koi taute. Athahdoh veng chu tahsa jong kigo lou tah pai theng, tahsa in mi kigot bang kigo jou lou. Hijeh hin, miho tahsa kigot nauva nasatah a umpa khu thupi a ikoi talou ahile, miho lhagao a kigotna chunga na kigot jou lou ahile, anoinung pen hi thotho diu ahi ti hi hetthem u ngai ahi. Hijeh in tunia hi, kidong hen lang, Jesu Christa pen champha program imanna diuva thusei kangah le le, speaker hon thu asei kal, ahilouva achaina la sah khom a, khut beh khom a, lam khom kal kangah le le kiti kidong le, thum le li kal hi kidong doh lou, umlou maithei. Hiche jeh hin mihem tamtah hi ikigot ma bang uva hin, lhagao a jong i-al jou lou teng le hin, tahsa a apusu doh ding kinei jou ji lou chu. Mihem atamjo khu lhagao a jong al a kipa teng le hin, tahsa a jong hung suhdoh jin ahi. Hijeh in tu jingkah phat hi tahsa lama jong inui hiu hiu uva, ikipah uva, ikhut ibeh uva, iumkhom diu phat chu hijeh chun, tahsa mit vetna jong kipah tah a hinkho iman diuvin jong, Christmas ilamto toh lhona jong keiman temna kahin nei kit u ahi. In tu jingkah phat isei ma bang ithupi diu chu, ijeh inem Luke bung 1 chang 49 ahi. Ijeh inem itile, Hatchungnung in keima thil loupi tah eibolpeh tai, chule amin jong athenge, athuneipan eiphattheiboh peh u hen lang. Tila chun, houin ikai geija, khompi ham, ahilou Christmas program ham, kinbih ho ahi. Kaikhomna chu ivai geija ahile, anung lang tah a touna kichang ahi. Tua hi, ahung vai gei pen ho hi amalang hi touna kichang jin, hinkho kikhel dan pa na. Tila chu kikhop khomna na vai gei nge nge la, nung langa bou touna nachan di chu. Tunia hi vai gei val a malang hi kiong soh hel jeng, nung lang kichang khalou na se. Hin tunia vang hi houbung mipite ho kaga seipeh nom chu ipi ham iti ahile, tahsa jenga jong hi, houin amai lang inai ngam louna hin lhagao gam a hi, Pathen jong hi kanai nom behseh poi tina alahna hi chu. Ajouva tahsa a kigot dan, lhagao a kigot dan isei pau chu na. Mihem khat chu lhagao a kipana tah anei ja. Christmas jong lamto nomna neite tahsa jong kilang e kati kei vang. Hiche bang bang hin tahsa houin ikai dan, mihem ho mitmu a houin ikai dan jong hi Pathen nai tahtah nom ho chu amalang hi kinai nom ve ta. Amavang houin sunga i um vang hi Pathen kinai nom behseh lou chun anung lang kidel ahi chu. Hijeh a tulai ho context kasei poi je. Ahimhim ahi, aphat a context tu phat khang hinkho ahi. Hoilai houbung hen lang, hoilai conference man nei jong. Chele chun agei pen kipan tauvin te nati te na chele chun. Amalang touna ho chun ong intin, anung lang vang nabit teh jeng ve ta. Hiche khang kikhelna a Christian ho umchan dan kilahna khat ahi. Hin tu jingkah phatna vang hi. I ngaitona u i lungthim uva tahsa jong Pakai kom bel ding, lhagao lungthim a jong Pakai kom bel ding ahi. Hiche chu Pathen kipana ahi. Ajeh chu Pathen in tahsa hinkho hi akou ahin, kinaicha umna dinga chu koi hijeng jongle ahenom ajanom kiti chu. Changte in kati ti ho chun, sum kihopna a, thil kihopna a, alaina kigolna a kiti a chu koiman anung pen, kei anung lang pen hung ding kati tia anung chu a koimacha kium lou na ahi. Ahilou college a jong khu themkhat a brilliant domdom, athem domdom ho chu vele hen. Themkhat confident nei domdom ho, ahilou confidence nei domdom ho chu ipi ti ham tia le first line, second line ham khat louvin tin. A confident behbeh lou, khol khat ton min thu hin dong inte ti ho jouse a last bench a kigo lai chu. Hitabang khat na hin, tahsa hinkho chonchan, lhagao hinkho chonchan jong hi, amun amun a hi kitahdoh ahi jin amavang eiho houbung chu. Chuti talouvin, ahung vailhung ding hiche Christmas program iman sung uva hi, alut masa ding, amasa langa tou ding ikichu tho uva, akhut beng masa ding, alam masa ding kichu tho dingin, ahung lhung ding program jong ana lem u hite. Ti chu ikitem kit nau jong ahi jeh chun tu jingkah phatna jong hi Mary le Elizabeth hinkho umchan thudol jong neokhat iga seidoh diu hinte. Hiche thupi chu ana ngaito jing uvin lang. Hiche Luke bung 1, chang 26 ma kon hin sim leu hen. Gabriel vantil in Joseph le Anna Mary tiu te. Mary Pathen Jesu hung pendohna ding nu hiche Mary hi. Hiche Gabriel vantil in akimutopina, ahoulimpina 26 a kon hin, Jesu pen ding kisei masa a kon hin, veleu hen, hin sim leu hen imu diu ahi. Asei chu ipi ham iti ahile, hiche laiya, Jesu Christa hung penna ding Mary chutoh Gabriel vantil kihou in ahi. Amanu henga vantil chu alhun in ajah a chibai sah chungnung nu, Pakaiyin naumpi. Numei lah a nunnom nahi ati. Chuin amanun ama amu phat in alung gim lheh jengin alungthim in itobang chibai bohna ahitadem atin ahi. Chuin vantil chun amanu jah a kicha hih in, Mariam, ijeh inem itile Pathen lungdei lam nahi, chule ven, nanaobu a nanao, naovop min natin chapa khat nahin ding ahi, chule amin Jesu nasah ding ahi. Ama chu hung len intin, Chungnungpen Chapa kiti ding ahi, chule Pakai Pathen in ama chu apa David laltouna apeh ding ahi. Ama Jacob insunga lengchang ding, lengchanga atonsot, atonsot geija vaihom ding, vai apoh ding, chule alenggam in itih chan hijongle kichai tih aneilou ding ahi ati. Chuin Mariam in vantil jah a chun, hichu iti hiding ham? Pasal khat la kahepon, ati. Chuin vantil chun adonbut in ajah a, Lhagao Theng nachunga hung chun tin, Chungnungpen thilbol theinan nalekhu ding ahi. Hiche jeh a chu nanga kona hung peng ding, athenga chu Pathen Chapa kiti ding ahi. Chulaiya 36 na hi ngai ute. Chule ven, nanu lamnu Elizabeth jongin ateh nungin chapa khat akotai. Achenga aseinu chu agaijin tun lha gup ahitai. Ijeh inem itile Pathen thil ima, Pathen a thil imacha ahimo umlou ding ahi. 38 na hin Mariam in hiche hin adonbutna chu ipi ham. Chun Mariam in, ven, keima Pakai sohnu kahi, kachunga nasei bangbang chun lhung hen ati. Chuin vantil chu amanu koma konin achemang tan ahi. Sautah kaga simdoh na chu. Hiche laiya iga lahdoh nom u chu. Abul ho jong chu khoh la Bible nasim behbeh lou ho dinga kahin simdoh kit na ahi. Amavang kum tina ina sim jing hi chu kon khat chun ihet jing ding ahi. Hiche laiya hin Mariam le vantil, Gabriel vantil akihou in, achunga thilsoh ding ho jouse akiseipeh in Pakai sohnu ahiloule hiche Mary chutoh vantil chu kihou in ahi. Pathen thilbol theina chunga hung kilang ding chu mihem ahipon, amavang Pathen thilbol theina thil hung um ding thil ho jouse chu Mary chu koma akiseipeh in. Amavang hiche laiya hin Mary in oppose abol chu. Chuchu iti thei ding, keima pasal khat la kahepon. Akicheh cheh a sei ding, pasal khat la kitoh la kachonse khapon tin ahi je. Kakitimatpi pon, iti phat chang lou a keiman tin nao kavop ding ham ati chu. Ahinla Pathen thilgon ahi, ahet nungsang jenga jong chu ipi ti ham, thilgon ho jouse chu aman thil chu san ding chu hahsa asa mama jeng in ahi. Amavang ipi ti ham itile, tunia hi iga hetdoh ding chu lai khat a kaga lahdoh nom khat chu ipi ham itile, vantil in ipi ding khoh khoh a chu nanu lamnu Elizabeth jong ateh nungin chapa khat akotai ti. Tunia jong hi mihem tamtah hi lhagao a hinkho kikhelna diuva hi Pathen in nang hinkho mangcha a, Pathen lhagao sang theilou, lhagao polna chang theilou, nanga kona jong chu vetdoh nom anei ati, Pathen loupina chang hen lang. Lhagao vin Miriam houlimpi a chu oppose abol chu, hiche iti thei ding ham tia adeimo na chu. Amavang mi khat alai lah a, hiche nanu lamnu Elizabeth in jong ateh nungin jong, hita chapa khat ako tai se. Ama jong Pathen malsomna kona hichan achang tai tia, mi khat testimony kimangcha, mi khat Pathen lenggam a natong dinga kiconvince chu. Hijeh a tuni kho a hi Christmas season ihin man uva, Christmas a ihung lut diu toh lhon ahin, nangma a kona jong midang khat kipah thei ding hinam ti hi athupi ahi kasei nom chu. Miriam dinga thil loupi tah kibolpeh thei chu ipi ham iti a la jou teng in seina alai ding chu chu. Hijeh a tua hi Miriam Pathen a kona thil loupi tah kibolpeh masanga hi, Miriam kipana loupina achan ho akihetdoh thei dinga jong hi, mihem khat mama, hiche vantil chun Elizabeth Pathen in amalsomna, thil loupi tah abolpehna, ahilou Zechariah, hiche Pathen sohpa a kona, a insunga, a inneipin ateh nunga nao ahin nei ding kiseipeh a malsomna ana kipesa nu hinkho mangcha chu, hichu mi nunnom nu tua kiminvo nu Miriam hin Pathen thilgon ahinkho a hung lhung ding ho jouse, hiche a kona chu nopna ape in ahi. Hijeh in isei ma bang uva hi tu jingkah phat na hin, mihem tamtah hi eima ngaichatna kisa lunggim hi chu. Kacha kanaote ho ipi kachoh pen kakipasah dem, ahilou ipi kakichoh in ka insung akipah dem ti. Amavang nang hinkho joh hi midang khat kipan ding a min nangaiche. Itobang lungthim napeh son ding ham ti hi nangaiche ti pa hi seidoh diu ahi. Hijeh in aban lam chu hin vekit leu hen. Luke bung 1 chang 39 lang chu vekit leu hen. Chule hiche lai chun Miriam akipat in thinglhang gam Jesu Christa penna dinga thilgon aki accept nunga, keima Pakai sohnu kahi, kachunga nasei bang bang chun lhung hen tia accept abol nung sanga hi aban hi machal kit u hite. Chule hiche lai chun Miriam akipat in thinglhang gam a Juda khopi khat a ache loi tan ahi. Chule Zechariah in a alut in Elizabeth chibai aboh in ahi, ati chu. Hiche lai pettah hi ihetdoh kit diu chu ipi ham itile, Miriam in Pathen houlimpina achan a, Pathen thilgon ho jouse accept abol nunga hi, aman ahinkho aboipi chu, ahoubung kiti le, akhosung, achenna mun, a insung mi ho thet ahi ding chu ahisan ahi. Amavang hiche lai jeh hin, Lhagao Theng umpina achan phat na hin, ama hin, alungthim a angaichat pen chu ipi ham. Lhagao Theng khat in aumpi sa khat hin toh kaumpi, kaum ngai tai ti chu Pathen loupina chang hen lang. Hijeh in mihem khat chu Lhagao a akipah a, Lhagao Theng polna achan teng le chun hoilai ja kache ding ham, koi hi kaloi hi ding ham, hoilai hin che lang kei hi eilhamon thei dem, hoilai um lang keiman tua Lhagao a kakipana hi eihetpeh ding, kakipah khompi ding a um thei dem tia aman Miriam angaito phat na, Lhagao Theng in eina houlimpi chun, Elizabeth nanu lamnu jong hitobang tobang ahi tia, ateh nungin nao khat ako tai ti chun, ama jong Lhagao in aumpi hi. Kei jong Lhagao in eiumpi ta le, ama koma che lang, kanei hon akipah ta jeh um khom lang, kakipah khom ding ti chu Pathen loupina chang hen lang. Hijeh in tu jingkah phat na jong kasopite ho, nang le kei jong Lhagao Theng a i um teng le chun, eiho jouse i um khom teng Pathen malsomna chan le, hiche chu nang a lang, nang le kei a dinga i kipah nau Christmas hi chu, chu. Hijeh in mihem tamtah in anei gou le gou thah tamtah toh umkhom a Christmas kipah tah in khom man ding iti thei lou chu. Amavang nang le kei in Lhagao i nei khom a, nang in jong Lhagao nanei jeh a Lhagao nahoulimpi a, kei jong Lhagao nahoulimpi a, hiche chu hung umkhom teng kipah khom a, khut abeh khom u hi chu le. Hiche chu Christmas i galdot nau thupi pen chu le. Aban chu vekit leu hen. Chuin ahitin ahi, Elizabeth in Miriam chibai aboh ajah phat in, a-oi sunga naocha chu ahung kichom in ahile, Elizabeth chu Lhagao Theng in adim in ahi, ati. Pathen loupina chang hen lang. Hijeh in tuni kho a jong nangma a Lhagao ana um tasa chu, keima kipana Lhagao ana um tasa chu, khat koma ka um a, khat koma ka toukhom teng, hiche chu Lhagao a kipana chu keiman ka pehson thei chu. Amavang tulai mihem tamtah hi i umkhom vang a hi kipah thei lou chu la. Heti kon jong ga kilhan chai ta, ithei ama kai, ama kai poi, ithei ama i sot loi ti te. Ahilouleh, eiho kholei le kati pon je. Amun amun a jong hitobang jat chom chom a chu lunggel kihsahna jong nei jong um maithei nalai chule. Amavang Lhagao Theng a kipah ho kiti chun, lhagao hinkho pung boipi chu. Mihem lhagao a kipah theilou chun, mihem hinkho khat umchan dan kiboipi ja. Ahilouleh houbung, ahilouleh hinkho umchan dan kiboipi. Amavang, mihem khat Lhagao Theng a adim tengle chun, ama akoma apeh son ding kipana midang apeh son ding um e ti chu. Hichun Miriam jong hin, Pathen a kona athilgon, thil kigonpeh ho jouse accept nung a, achan nung sangin, akhosunga hi seisetna kidemna tamtah lhung hita chule. Hiche nungah thengtah hana na kigel lom tia hi thil um ata chu. Hiche jeh in kiseisetna mun ho, hiche mun ho chu keiman kadalhah ngai tai tia. Hiche Elizabeth koma hi thinglhang gam chia lha thum set gachong ahi chu. Hijeh in tuni khoa hi kasopite ho, nangma Lhagao Theng chang nahi a, Lhagao toh umkhom nahi tah le nagol ngai chu koi hiji e? Koi ho koma nakholai len nom ji e? Hijeh in tuni khoa hi nangaina gam, nangaina mun, nalhatchah nomna muna ho chu nangma toh nathingga neh kibang ahi chu. Ingaichatna mun, i umkhompi nom jing mu, nu pa ham chu, ihina, ichonphatna lang, ichonsetna kibang ahi chule. Hi Miriam vang hin, ama a kona hi kipana tahbeh anei a, hiche Pakai sohnu hi kihetna, Lhagao Theng umpina achan phatna chun, ami ngaitah nu ga umkhompi dinga adeitah chu, Elizabeth Pathen in ahoulimpi mama bou chu angaichat ahi chu. Tunia hi nang le kei jong hin, Lhagao Theng ichan nau, ikipa nauva hi, Miriam banga hi, ahomjal ding le apeson ding ihiuve. Hijeh hin, Christmas hinkho season hin man sung uva hi, nangman thil le lo peh, kipeh to a kipasah to ding pa chu kati ahipon ahi. Amavang alhasam khat koma nakholai lena, Lhagao Theng nachan a, nakipana thu chu nahop kha, nangma dinga Christmas, midang khat thilpeh napeh loupi pen ahi. Ahilouleh, Christmas season, kipana season hita a, houin jong kai nom lou, houin jong lut thei lou khat koma nakholai lena, nangman kipana nanei pa chu nagahop jah ding pa hi, nang le kin itoh ding thupi tah ahi, tu Christmas season ilutna toh lhonin. Aban hi vekit u hite. Chuin ahitin ahi, Elizabeth in Miriam chibai aboh ajah phatnin, a-oi sunga naocha chu ahung kichomin ahile, Elizabeth chu Lhagao Thengin adimin. Hiche laiya Miriam in Elizabeth chibai aboh a, Zechariah insunga alhuna khu, Miriam jeh a hi mi thum khu Lhagao Theng malsomna chang uve chu. Amaho chu koi hiuvem iti ahile, a inneipu Zechariah ahi malsomna changin, abana koi ham tile Elizabeth malsomna changin, chule Elizabeth in akou jing jing naocha ahung pengdoh ding chong chu malsomna chan tha, Pathen loupina chang hen lang. Tunia nangma lhagao neina, kipana neina jal a hi, mi khat oi sunga um, alungthim hen lang, ahung pengdoh lou lai naocha geiya chu, nangma kipana thaneina pa chu natna atoh thei ti kaseidoh nom e. Elizabeth le hi kipah hilou pi chule, apengdoh lou lai hi jing uva nao, asunga naocha jong chun, hiche Miriam thaneina, kipana ahop jal pa chu hiche naocha jeng jong atep kha chule. Hia tunia hi mihem khat lungthim nakipasah pa, eloi ho gahet thei dingin, naovop khat akikop mo khat jong chu thupha lapha najahsah thei pa khu, alungthim a naocha jong kipa ji dan lungthim positive concept kipe chu. Tulai a lenpi tah a ja concept dih thei lou, nel kal le chih bel bula hung peng lou chu. Aneo a kona hi alungthim a hi positive mindset na kisei let lou chu naocha jong chu alet ateh geiya hi positive thei lou chu. Nel chih ngen nung in tin hinkho mang te mi toh kitoh thei lou. Hitabang hinkho mang ho ipi ti ham tile, apen masanga kona anun, kipana lungthim nanei lou, ahile positive thinking nei lou, hiche lungthim a chu nao jong hung kijilpi a nao kinei chule. Mihem khat lungthim chu ivop a kona hi lungthim hi kisem atai, ivop nu, ichanu, ichapa lungthim chu nangman navop a kona hi lungthim nasem ahitai chule. Hichun mihem khat akipah khat lhagao nei khat chun apengdoh lou lai hinkho khat jong asem Pathen, Pathen loupina chang hen. Hin tunia Christian khat akipah tah khat thaneina pa chu Miriam in kipana dihtah neija Pathen thilbol theina loupi tah achan phat in asei ma banga apengdoh lou lai, hiche naobu a umna lai, hiche John jong chu malsomna chana Pathen lenggam a dinga natong thei dinga hiche malsomna khun ahin phungbuh ta chule. Hijeh nute ho hin, pate ho hin, hiche nang le kei jin jong tu le tu a Christmas, Jesu Christa hung penna dinga hi nang jong Miriam banga lungthim kipah tah a hinkho iman a, insa inlhang a dinga chamna thu potdoh thei, kipana thu potdoh thei khat a hinkho imanna diuva hi tuni phat na hi nakipana hi. Ahilou lhagao nachanna hi. Keiman jong lhingsetna midang khat jong pedoh thei dinga hi pan kalah angai je ti hi isei u ngai, ingaito thei u ngai ahi. Ajeh chu Christmas season tamtah hi mihem tamtah dingin insung kipa louna, insung kitoh louna, ji le cha kah jinga jong chu kitoh louna season tobang ahi. Insung tamtah in nei le gou, hiche lang sangin materialism iti diham sapte pao hile, thil le lo nei le gou hausat lang sang pa hi mihem tamtah in kipana ihol uva, ingaito jeh u hin. Mihem tamtah in bazar kikai chim thei lou chu. Kidong le, "Shopping is my hobby," iti cheh mai thei ahi. Bazar kai thil choh kiti ithao nom cheh ding ahi. Chu kiche nom cheh ding ahi. Amavang, nanei nagou chunga nakipana ding chu tunia hi Lhagao Theng isung uva hung kijil pa joh in. Inei gou chunga ikipanau chamkimsah ding chu nasunga um pa joh ahi. Hiche apolanga thil um khat chu isunga um pa chu kipa chamkimsah ding iti a hithei lou chu. Amavang isung uva um pa Lhagao joh chun apolanga um pa chu ikipanau suchamkim joh in ana mang le chun nakipana chu chamkim ding chu. Apolanga thil khat pa jeh a chu Pathen loupi tah a, kipah tah a vahchoi ding iti uva le nei chu nei, dei kip lel na hi jeh a chu, nakip tah kahse a chu la hai nakhut beh chamkim lou ding ta chu la. Amavang ilungthim uva Lhagao ineina pau chun, hiche langa polanga thil neocha cha ineinau chunga ikipanau joh chu isuchamkim teng leu chun, hiche chu nang le kei a dinga Christmas kipa, hachang pa kipana ihina diu, ineina diu, hiche pa chu ahi ti pa ihet nauva. Hiche chu Miriam in aneija, Miriam changa aman jong Elizabeth le insung mite dinga Lhagao va kipana thah ahop banga hi. Hiche thilbol theina chu Pakai Pathen eipeh ahitai. Thilbol theina eipeh ahitai. Ahilou le hatchungnung in keima thil loupi tah eibolpeh tai. Nangma jong thil mihem tamtah in kidong hen lang le, thil kidang dang bol theina hi kinei le kiti hen lang, ahilou le kithum mai thei hen, amavang thil loupi tah khat nang le kei in ibol diuva Pathen eideisah u chu ipi ham itile, midang khat kipasah ding, midang khat huhhinga umsah thei ding, Lhagao va lungmonna peh theina dinga hi, Lhagao Theng thilbol theina pa hi nang le kei ja dinga jong hi Pakai Pathen a kona idei diu pi pen tah le, hiche hatchungnung in thil loupi tah eibolpeh diuva ideipi diu pen tah chu, hiche mi a dinga chamna sem thei, mi kipasah thei, mi lungmonsah thei, hiche Miriam in athilbol theina pa hi nang le kei jong ichanna diuvin, hiche ahung lhung ding Christmas in tunia ithungai ho jouse hi ajat jan Pakai Pathen eimalsompeh tan, kakipah e, keima phat man chan chung hitante.